Meic guayna ta thuanc riu e. John 1 tuang 9 khou kumna hy e: Meic guay ta tigaanvloumei gaanhmei ling kiu mbaanv khou guang khwan e. Mbaanv khang Jisu hei gaanhmei swna katuang ringhmei khatni gaanhmei ta aniu gaengzaeng khou tigaanvlou khang aniu ta gaanhmei swna mbaanv khou ndiulou the. Ringhmei lat ta kathiak kaluan baih baihna aniu sin lana meic ganv khat panty khou kakhang gaanvlou khang rui mbaanv tuang gaanhmei Jisu rui kabamv kalam samei khou aniu ta lou the. Aniu kailuang, aniu kaidai guay gaanv riu rui karuhlouna Christmas thingbang guay, kainam guay khou karing gaymei riu azuh khatni gaanvsuangna maengdan thauna karuhloumei tei aniu how bam the. Mi kumhmei maan dat nuang kanimei riu guay rui aniu ta kalingmei gaanv riu khou rui ziuna zay mbiang khang sw e. Ravguangc riu gaanhmei rui aniu panty tigaanvlouna ringhpouc taanv guay ta how pat ngam khang aniu kakhou nei kho. Kumna meic baihmei nunc rui tingsaeng ringcpaan tuang rigunmei howna kakhou ngalanc guang ngam khang aniu khou Ravguangc riu gaanvlou khang kakhou nei kho. Christmas tuang chuzaenghmei khatni neihlamei tei meic guayna khou naimei sw diu o. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Galatimei padum 1 khou paren 6 khou hei chiuziu rau khay e. I asuang hei e, Khrista lungcsi chiniu naliu tu ku khay bo, patu phut luziu kaki bo kawi cham khat tu naliu khangsiamei niw lu khay mi de. Chiu khay rey mi bo kawi cham se makziu, katam bo kawi cham tinggen za niw ta di, pakhu ga ta di mak ge. Kasai bo katam bo niw ta di dinc guang bo ga, khatna di malumh khay mak e chiuziu Galatimei dung tu kadi khay mi e. Paul niw pi maningtow khay lan lanziu bam bo hei gaeng bo bam e. Paling bo wi cham, Khrista gu tian tu mangai khaiziu, tatian wi bo ganiw karingc bo bam ra lu tow ra bo e chiuziu, Galatimei dung niw malumh kahouc niw e. Paap kuak khay raleng zaeng niw tian khay bo tian Jisu sai khaiziu, ringcsu lan bo mari hei paling bo kawi cham si e. Sise dinc madu bam ra pathau wi bo aliu leng pi khay de. Paap gu khamnamh bo gasu duak ra bo ra Jisu khu ga rana e chiu bo, kawi bo cham, paling bo hei dinc madu ra bo e. Hei bo latcham niw paling bo kawi cham, kuak khay bo, pi khay ra Jisu sai khay bo, nphumh khay bo khatdi ringcsu lan bo mari hei aliu dinc madu ngam ra kachu khay milo. Duanwi bo tingmik thiu milo chiuziu mathiu tu kadi khay e. Thuanc kiu de. Haimei na ze ravcha gay le, Jeremia paruang 23 padum 24 ka se rau le. I pasu ngausi lak ra ziamana ne parun ne nuksing ge mbai si duimei, ze Tingwang ne kaseu de le. I ne tinggim banai kadei bampui makmei, ze Tingwang ne kaseu de le. Ziamana ne ngau mak pa bam ge bamlou sadu, zai ziamana ne ngau mak ra pa bam ge mata teu mbai ze bamlou sadu, mi ne de Tingwang ge ne mbai si lak le. Palam a Tingwang a tinggim ge ne kadei ngau zai kamui be ge ne, kamua zing be ge ne, zai kadei mik madai palalei ne ge Tingwang ne ngau kam zai chi kam le. Kamui be banai kaba be ze pahang a ne nzua kam le. Zai ne kadeu be zai kana be, si be, si mak be ze Tingwang ku kam le. Tingwang ne anui ta teu lei ne si kam le, zai pa ne si ze, anui ta teu lei ne pa ne anui ze samram dai gu le. Tingwang ne anui ze pahip luan sang ne pasu halam ze bammei lu nei le. Zai anui lei ze pahip luan sang ne ge Tingwang ta ge ngeu ze lung ra le. Anui ne Tingwang ning ge lung gay mak zai anui ta lung kali ze lung ra kiam gay le. Aipou samke ne haimei na ze Tingwang ta ge zuang na gay be pei chang lou tua de le.